jattono lamsogo tansani news naitongnai takuk tei bukuk sungno noroni bagai haino hai kaisa mangpili toboi phayuka meya hor thangnai machra kami hayake batti horsung opposite khoroksa takuk mala sadon jamatiani nukhung haike nok hor nangoi khamui thangka noganti hor nangmani hayake ba lokorokni ostur room bo hojago oro lokorokni manai khonoi bebak noti sajak tongo 5-6 lakh ni manai abo hai khangoi thangbaikha fire service rok no holaikha abo fire service phayani osubida lama mani bisingtei fire service rok phaipano kono samung ngoimalia boni mairung rok 33 mon abo hai rok khamoi thangbaikha decoration rok man lokoni joto manai tongmani abo bebak no khain thangba blaine kirima sungsa party mungoi thangka ostur room khangai thangka parani lokorok coba subai tini boni nok kono mete banche roi manka norok nugui mankana mangpili ekdom boni nok bai barinda bai ekdom nu kafajak usturum je tongmani pia lokorok ni sai tok mungbai o boni nok banche roi manka pia lokorok ni usturum bebak nu khamoi thangbai kha manai khonoi rok bebak nu 5-6 lakh ni manai rok khanai thangba फाइदि हिंके बनि कोक्तोय किसा जों थाइसे थाइसे खोना लायनाय जत लोकरक बाय निनि तिनि नक हांव हे खायै जों अरक फाइसो फाइमानि बिसिंतै थाक जों सिलायनाय बाहाय बाहायके बनि नक रक अब खाखा ना बाहाय बुइरक दे ससाय खलांखा अब हायनो किसा क्लियर के साका के बलायनि साना नाव खामन सबै मिया हरथांनाय प्राय सारनोटा दिगो गांबो tai posa songkra posa hibu nawo siba nawo kuri sudan ama ane kuri asal nawo juga borok bal na hoi sai to bai kan ke ni bai ja kita ji ha ha nge sinorong ke tung loko ni bu mana ni ke siap nge sintek ro karai ro piang ro decoration ro dining table chair thung mani thung kai thang bai ham ke sin kai se turung ang loko ni mana mati sama ban naw ni mana gor pi sabu ngamai rung bu song ro tong ro prai Tetris mon mairung klai ra lag mairung tro mon mirang sa sita to tro ro na hi sa ro ya to mairung khambai ha ni ke seman mairung bu yang bo sa prai tong bu hoi sat tham pat bo sa da ra bu khai bo bo mairung ka sa nga sa nge te ro ba karem dem na mani karem bayan mon mani ke na nau ngati bu sini kasal nau ngati ka ha kerung tong su dom kai su rom si khang bu gang bui rong na to ber ma ya mara kre ha pan ba hi khang bo le samang ya asal ini khot di rok bahai rok bom bom rok kan lokoni bai ani bai 4-5 lakh ni motom khoti ni lokoni mane sampor betung or se karai sintex bil par ni dekere sondi chair table thung ani oros tomoni ba gani ni jeni baro ti sai tomoni ba ini bom ke tomon kan bo mungkin malasar do matia parang ke magra kami kini matar bari adi blog khop jago jengko do konser Kenopin makanan apa? Lokorok phayei bono chuba sukhai phaya ke boni nok bebak no khamoi thangba khamu taba loko kaham mani bisinte o takuk mala sadoni nok banchi roi markha joto lokorok ni sakthar mungbai engkenu chung hakenu sakthalai boni nango chini loko ni borok rok no balai ni hambai engke boni ni nok barche roi makha balai ni kaham